yang kita dapat Kuromi. Yuk kita buka yuk. Ada 6 playboxnya. Kita ambil yang pertama dulu. Kita buka. Terus kita buka yuk. Buka satu. Oh ya. Yang pertama aku dapat yang ini. Aku terus kedua dapat yang ini. Dapat cetakan juga kita. Terus sama kita ada beda nih sama kita ini kopinya dan gambarnya. Tengkoraknya juga beda. Sekarang kita pasang tongkatnya. Kita dapat yang lompet, ada pisau warna merah. Nah, kita aku dapat yang ini. Nah, jadi deh kita pasang yuk. Tempatnya lucu, banyak gambarnya juga. Dia pakai gaun putih, lucu banget. Kita lanjut pakai sampai. Berikutnya ada playbox satu lagi nih. Nah, udah jadi kuranginya. Yang berikutnya ini kuranginya lagi mereka tempat juga tempatnya beda tapi. Nah, kita buka yang ini. Wow, dia sampingnya kayak gini. Banyak banget cara rominya. Ada berapa nih? 1, 2, 3, 4, 5. Ada 6. Ada 6. 1, 2, 3. Nah, udah dulu ya. Udah dulu ya.